Allah aijja ekka gorí aijja boiyar báiye de házar házar manúic gór sára ói giyé goi. Allah, e raitor maze hoçé táker, hoçé sáni, hoçé bera. Allah, Allah, tui Arkanor gunagar ólor gunare maf gorí di, Rohingyare Arkanor giros banai di, Allah. Allah, kurattu dom uttol asé, faigottu ba asé, masottu fani asé. Allah, fura duniyair maze Allah, Rohingya sára, dec sára manúic nai. Allah, dec sára koum saile Rohingya bade kiyó nai. Allah, tui añárare decor giros banai di, Allah. Hanor maze earphone di, bái bou pur Realme, Samsung, iPhone átot loi, mobail sai sai koborstanor dawot añçi zaibo cót. Allar buzurg ókkole formadde, banda, بگریسته نظر کن تا ببینی، زمانه همنشینان را چه کرده. Koborstanor maze kobor asé de, beggún lamba né náki baiththá yó asé? Koboror maze, koborstanot ze kobor asé, kobor beggún thammiyu né náki amiyu miyu? No buzó náki? Kobor beggún ek dhoilla náki hor dhoilla? Gura kobor asé né? Baiththá kobor asé né? Mazila kobor, lamba kobor, furan kobor, nuwa kobor asé né? Ze baiththá dui háitta uggúa kobor diyé, háitta uggúa kobor diyé, ibár maze dhoóñr manúic né náki gura manúic? Há? E kobor ibá saiyóre gura fuaindóttu sobok luwa foribó. E koboror maze gura fuaindóttu no za kobore tái no faribó. Aine? No falla? Aine? E ma, tor kulor maze tor der maicca fua mori zargói de. E baf, tor átor maze tor tin dinna fua hospitalot mori gelgói de yíane. Tore hotán sobok de de, tui yó tái no faribi, thík né? Mató na ze. يا صاحبي لا تغترر بتنعم، فالعمر ينفد والنعيم يزول، وإذا حملت على القبور جنازة فاعلم بأنك بعدها محمول. Allar buzurg ókkole hoódde, banda, e bái, e dustó, يا صاحبي, ó mor sáñti, ó mor dustó, لا تغترر بتنعم. Allah tore dhuáñt bol diyé de, doulot diyé de, sombot diyé de, iín loi tui duka no hais. Buzá faijjí né no buzá? Allah añáre ze bol diyé, rot diyé, doulot diyé, sombot diyé, taka foicá, cúna rufa, ziínor malek Allah more banaiyé. Allar buzurg ókkole formadde, banda, iín loi duka no hais. Kiyá hoó faron né? فالعمر ينفد, tor hayat fura zaibogói. Zaiboi né? والنعيم يزول, tor ze nemot asé, doulot, sombot, cúna rufa asé, iín táibo né náki fura zaibogói? Mató na ze? Há? E banda, وإذا حملت على القبور جنازة. Allar buzurg ókkole formadde, banda, tor bafore, mare, báiyore, decíttare hañdot loi zettót maze koborstanot nibi, Etór maze tui fa'lam, zani lois. Ki? بأنك بعدها محمول. E banda, tor báiyoré, baforé, maaré, faraillare, ustadoré, cagiridoré, zeén tui aijja meçir bútore golai di aiyór, háilla beinna toré yó eilla sairzone bar gorí meçir tole di aibó. Thík né? Mató na ze? Tái faijjum né zaga foribo? Mató na bái? Hé? Mató? Zaiyum bodi yíanor document forman zargán tattú asé né? Mató na ze? Ebbe gura fuaibár gán ibá zebot asé né? No mató ká? Nái? Aiyó, bela añí hoi. Bái, ó. Uggwá manúic Dhákattú Saudi Arob zaibar plenor tiket ibá zebot aigiyói. Hoçé aigiyói ze? No matiba? Hottú hoçé zaibar? Dhákattú? Mato? Ar hottú din no mati táiba bazi? Dhákattú Saudi Arob zaibar plenor tiket hoçé aigiyói? Ze? Zebot aigiyói de manúic ibá Baluháli kélai kélai táibo náki? Tiket sai bade thaimor agottú Dháka foóñsibálla cesta goríbo. One ze? One? Hámaka né? Zodi manúic ibá Dháka zaibar program no banai, plan no banai, zaibálla toiyari no loi, Baluháli zodi manúic ibá kélai kélai táki zagói, manúic ibáre añára fol hoiyóm né gom hoiyóm? Mato na ze? Ze? Ibá furan fol né notun fol? Ebbe notun fol uthí diya. Óine? Hé? Aiyó. Ó bái. Zendilla Dhákattú Saudi Arob zaibar plenor tiket zebot aigiyói goi, héndilla duniyaittú koborot zaibar plenor tiket añár gán añár zebot ehóno asé né? Ó bazi, nái keén no mato? Asé né? Baluhálittú añáre koborot nibo de plen ekkán asé né? Yían honnán? Hé? Mato na? Honnán? Baluhálittú añáre koborot nibo de plen ekkán asé né? Nái? Yían honnán? Hó sakka ola? Ei! Bái ó. Há, afsus. Baluhálittú koborot zaibar plenor tiket zebot aigiyói goi. Plenor tiket zebot aigiyói de manúic ibá zodi Baluhálir maze kélai kélai táki zagói, ibáre ki hoibo? Mato na ze? Koborot zaibar plenor tiket añár gán añár zebot, onor gán onor zebot, one? Mato na ze? Maiyafuaindor gán maiyafuaindor zebot asé né? Asé né? Moutor tiket, kiyór tiket? Moutor tiket, plenor tiket mani ottó eno hon óibo? Moutor tiket zar gán tar zebot. Thík né? Moutor tiket zebot loiya maincé zodi sokka kélai kélai Baluháli táki zagói, gerambut kélai kélai táki gile goi, Free Fire kélai táki gile goi, 1xBet ot thiañ marat táki gile goi, maiyafuainde nailon za, pok za, lenda za, men za, sepper, one shirt findiyóre, Tin kuinna eskart matát di, uñçor maze rong di, bor tole beg loi. Bái bou, eppu Realme, Samsung, iPhone átot loi, Baluhalittú ikkini firi gari loiyóre, kocto gorí di bútor mikká guliyóre, házar házar morot fuaindor maze maiyafua zodi nase de óile, ibá fol ne gom? Mato na ze? Ze maiyafua naser goi, ibár moutor tiket koçé? Mato na ze? One? Añí misá hoilé onora añáre dóri felo. No hoiyó de illa hotá hoi. Fottí ekzonor plenor tiket koçé? Hé? Plenor tiket ze bata zodi bare Baluhalittú Dhaka zaibolla, imam sábottú hoó fore né? Mato na ze? Abes sábottú hoó fore né? Fore? Ma babottú hoó fore né? Ítar foti de dua di gorér de. Ó bazi re. Ere Baluhali buli ze marketottú zaiyóre sakka diya beg lor goi. Lakkis. Ó ma, hoor lor goi. No buzó? Gura mani beg lor, keila ma berali fare dilla beg lor. Hín kiyólla ro? Ó bazi, toratori de, añáttu thaim beci nai, ar muthé 2 din asé de. Zar bote te dor forane naki ar zonottú cíñai diya fore? Mato na ze? Dhakattú Saudi Arob zaibar plenor tiket ze bata giyé duli dor foror. Duniyaittú koborot zaibar tiket ze bata badiyo. Banda, aijjó zodi kéla táki dile, mole óle hoiba diyo zodi no dóro dile añí fol ne gom? Mato na ze? Furan fol ne notun fol? Ze? Bakkaiya fol ne waica fol? Ebe bakkaiya fol a, beinna ya yad de solor. Fol óiye de. Aziya Chelsea loi, Chelsea loi di Liverpool loi bol kéla óiye. C block or maze fuan maze TV uggúa di. Maincóre dahát dóile elan gorá foribó né zaibolla? Mato na ze? Foribó né? Há? Bái ó. Duniyait tái no faijjum de, zagói foribó de yíanor. Kissú sobok yad goríbolla, mail loi moiror baadoloddi elan goríyo, hozon aiccó, hodún aiccó. قدم سوی مرقد، نظر سوی دنیا، کدھر جا رہا ہے، کدھر دیکھ رہا ہے۔ Allahu Akbar. Engori kiyá lorasora gorí uçó? Hái mari diba kobor uzu né naki duniya uzu? Ze? Hái mari diba kobor uzu, sair ói sokka gela uzu. Marodde hái kobor uzu. No buzó, dholodde mobailot. Ere hodúne dhole bóle. Ín onora no siní. No buzó bóle. Marodde hái koborot, dholodde mobailot. Fol ne gom? Ze? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ki hotá iín? Modú ói foijjonto gorom hal bade cít hal aibó de yián biccác goríyore háiddo zoma gorí felaiyé. Insán enken إن الإنسان لربه لكنود. Enke nacúkur bonda. Tor plenor tiket ze fot aiba de kene bonda, tui aijó kélat táigiyos goi. Zagói foribó né tái fariyum? Mato. Ze? Accá, yo. Ze zagat añáre nibo, oná hoiccé, oin dekka diyan diyo. Ze zagat añáre nibo, zaga yíanor nam ki nam? Kelatulir bandoijja mela? Mato? Somudro? Bic? Kostomor Ruáingga mela? Ze? Sitangor Penjing? Dhahar Gulcon? Ze? Hoçé? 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 Bekkúne hoó, hoçé? Añáre nibo de hoçé? Ze koborot nibo, kobor íbaye añáre amiyede regular nitti añáre kobore sairgán hotá hoi dhak marer. Hoán ze? Hoán? Hoán? Onoráttu azil óiyum, ar gura fuaindóttu azil óiyum. Hoán hotá? Mone raikkó ze. Fua ekká gori mutti. Gura fua, 1.5 maicca fua. Saça mai mutti de mosollat, mosollat, jai nomazot. Imam sáb ódin dui felo. Fuar baf ódin ki gori faní di kissú no óibo. Fuar mutore faní buli dhaijjó de, faní ne mut? Ze? Zadde rokto inore fanor issi buli dhaijjó de, in fanor issi ne lou? Ze? Roktore fanor issi buli dhaijjó de, fuar mutore faní buli dhaijjó de, utkárare añcir buli dhaijjó de, no, မဖြစ်နိုင်ဘူးကွာ, အဲ့ဒါ မဟုတ် မမြင်ပါ. In no de hotá biccác no goijjó. Wallahil azim, Allar gór mosjidot kom de. Ze koborot añáttu za foribó, e kobore añáre nitti hoán hotá hoi dhak marir? Hoán? Ek nomborot ki hoór bóle hoi faro ni? أنا بيت الوحدة. E duniyar fidor uore solodde bái. Maikru, lengkuru, faizuru, nuha, kar, faradu. Há? Eslam, Saudiya, Burak, Hanif, Marsa, CMC, ton ton, mini ton ton loi. Tren loi solodde bái. Supar supar plen loi solodde bái. Monot rakís, añí ekelar gór. Kobor kiyór gór? Ze? Ki gór? A fut. Ze futore matát no óile digune aibó. Ze futore meçi no óile de fiñára aibó. Ze futore mas hábaire bafe añddi háiye. Ze bafe fuare mas hábai bafe keñça háiye. Ze bafe añddi háiyore fuare mas gusto hábaiye. Thík né? Iyar madder mazé ottú ruzar id giyé de eriya. Baf giyé né cúndor gorí de nai fua giyé de? Hona, hona. Hon giyé de? Fuar findonor gin Maldini, Gobi Suk, Eru Suk, Penta, Mesiti, MCT. Bafe findi din, ze sentarore fita no. Fita ek zuror, amar to sentar ar zuror. Bafe matá di idot giyé de tufi wa hana tanaicca. Bazu gat di di ba tali diya, longi findi diyan wasir uthya. A fut, Fut giyé de idor maze suruwal longi findi. Edinna ekzone hoilé, "Añí to no dekí aizo. Ekkán longi bóle Bangla 18,000." Ó bazi re. Uggwá gonji Bangla 50,000. 50,000 tiañr gonji gát di fuare idot di feçai cúndor saiyé de baf, thík né? Há? Ze bafe dine din bór dhing saf gorí, raite rait bór nait dhiti gorí. Ó Allah, fozor azan dibar agottú loti gúmottú uçí. Adúya mugot abul giri galot di. Bossá dunúa bor tole loi. Ezzon agottú ezzon duñrer de. Hoçé zar goi de? Mato na de. Fan bazarot de kutuwalon zar goi de, tommusor de bakilla. Híntu aní aní de, beser de, somoni somoni bazare bazare beser de. Allahu Akbar, zaga boibolla zaga no bade. Boicce de kual roida gori. Zuhuror baade óite óite ibar muk fura di alu dhul ói giyé. Fura di alu sino na? Muk tuk fura di alu dhul ói giyé. Bafe din duk gorí tormuz beser, baki beser, fan beser, alu gula beser. No ze? Fua hoçé? Fua hoçé? Fuar findé na maldini, findé de hala fen, gaat di de hala jakin. No buzo? Matát di de naik mara het. Fisóttu bek uggúa loiyé de íba loi sailé, iskulot praivettú aiyér de, Amerikar presidentor nati plenot tulai mewan. One? Há? Hédin duk gorí, ador gorí, fonná foraiyóre falli de fut. Añí mori gile goi, añár kessú. Añí mori gile goi, añár fuaye koboror maze añár fuañti fuañijja dito zaibo né? Zaibo? Adoror fut, zibálla tui molli, tui morile sokka kela tuáñr monot nai. Tui morile mobail siba tuáñr monot nai. Tui morile bol kela tuáñr monot nai. Tui morile one bet kela tuáñr monot nai. Bozil goi e zagat misá duniyai. Ingilic hoiyé de no, Rohingya hotát hoiyé de. Buijjó né? No mate. One? One? Allah billah, one hók hotá hoiyó ze, e zomanar fuain beci hóraf ze. Fuain beci hóraf ni ze. Háli añáttu futtuni ma, Allah billah, añálla foran di félaibo ze. Añáttu futtuni ma añálla foran dibo né? No mate ba. Incama. Bangla hotát óile istiri. No buzó? Rohingya hotát óile bou. Añár bouwe, añí mori gile goi, añálla fatiya goraibo né? No mate ba. Ze? Goraibo? Goraibo? Ó Allah. Haram becarar hañdor maze gorur gúañdar dhól gúañda óiye. Tormuz edde baki kutuwalor hañde boiyóre nize bese de kem añçárot. Hañdot gúañda óiye. Gal tal sailé fura di alur dhól óiye. Muk hoóñtte hamail tán nái becara, cíf hoóñtte goijjíl monot nái. Hédin duk gorí górot zai saidde haram, futtuni ma haram, turundar fundar dhól gulguliya. Sair añgulot sairgúa anthi. Findé de uán sar zolzolar. Hédin cú gorí, azzu gorí, ze bibir cúndor saiyí, dine raite duk gorí, ze bibire añzaiyí, findaiyí, hábaiyí, luwaiyí. E bibi, añí mori gile goi, añálla fatiya goraibo né? Goraibo? Adoror bibi, zibálla tui molli, tui morile zamai loibo, tuáñr monot nai. Thík né? No mato ká? তুই মরিলে জামাই লইব তোমার মনত নাই। বুঝিল গই এ জাগাতে মিছা দুনিয়ায়। Añí onorare ekkán hotá hoói de. Mucá hoór niki ekka ekka. Ín dhoóñr óile gom ói zaibo bolla. Mucá hoór din dhoóñr óile gom ói zaibo. Gura fañí de fonda de foille wa. Na hañdi zottu dhoóñr óile gom ói zaibo. Bái o dustó buzurgo. Ke soza onorare añí hoói. Honó uggwá maiyafuar zamai mori gilói, maiyafua íbaye zamai ar uggwá ham goitté, neká goitté, maiyafua íbattú hotó din sóon sóin gora foribó, hoó sai ze? Hotó din entezar gora foribó? Te no mato. Añára hoicca baindá bana. Ódin añára boine gori de. Te tuáñra ki hoibar de? Ó solai gol hoó diye hoibar di. Solar gol gonor de. Allahu Akbar. Afsus. Ze maiyafuar cúami mara giyé, héilla maiyafua íbaye zamai ar uggwá ham goitté, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Allah Robbul Alamin Kuran Pakot dui farar maze formar, ze maiyafuar cúami mara giyé, héilla maiyafua íbar zodi feçor maze kissú no táile, buijjó né no óibo, hamol no óile, hamildar no óile maiyafua, héilla gom asé de maiyafua dóile, héilla maiyafua íbaye zamai ar uggwá ham goitté 4 mac 10 din boi táa foribó. Ho mac hodin de? 4 mac 10 din boi táa foribó. Iya maiyafuaye, añí mori bade 4 mac 10 din boi táibo náki der mac uddá no boibo? Aram, der mac uddá no boibo. Yar fore 01, 71, 30, 50, 10, 301 mari guraddare kol maribo, "Guradda, age na tuáñr bodda accíl de ere, nene cóuzi accíl, mala nai kua, no? Age na hát gana dhor accíl, tuáñr bodda accíl de. Ya tuáñr bodda nai to, aire direct penalty maron no ne?" Bái o dustó buzurgo, 4 mac 10 dinor zagar maze 2 mac uddá entezar no gori ki loi felar de? Mato na de. Héilla maiyafua íbaye añí mori bade añálla zok de fatiya goraibo, nam uddá no loibo. Thík né? Há? Tolla kobore nitti dhak marer de, añí kiyór gór? Ítara waz fore bela de, añí tuáñra zai hoidde hotá iín ítara de futtu nim mune. Tuáñra lañi loi zai kela. No ze? Kobore nitti dhak marer, kiyór gór? Ekelar gór né fuañijjar gór? Ze? Aijja ótiya, añára zar bos ze dur óiye, e durot zedún manúic añára soge moijjé de dekír, koborot didde dekír, ere honikka fuañijja dite giyé de dekí né? Hé? Allahu Akbar. Kobore nitti dhak marer, añí ekelar gór. Kiyór gór? Aiyó. Aiyó ze bela. Añár femilir bekkún, añár e gór soñdi bekkún Kutufalong melat giyói biyat. Ítara azinna aibar hotá accíl, no aiyé zorolla. Ebela añáttu hámaka góror maze ekela táa foré dóile, honó insán gór ekkánor maze gaa gaa táker náki arek bolok tóile fuañijja uggwá dhai ane? Há? One? Há? Ó bái, ó bái, waz beci gorá no foribó, waz beci fúna no foribó. Añár ze góror duwán dhaottú, uttor dhaottú, fur dhaottú, fosím dhaottú gór furaiya, Ar ze góror maze lait asé, fen asé, asé né? Eilla góror maze banda tottú ga ga tái di dhor lage di fuañijja dhaiyanor. Ó banda, ze koboror maze añáre diyaibó, e añár koboror dhene bane uttore dóine gór asé né? Fuañijja asé né? Hé? Ze koboror maze lait nai, fen nai, ze koboror maze gadi nai, tucuk nai, ze koboror maze sára nai, façi nai, balu nai, asé? Há, bái. Bái, kobore añáre niti dhak marer. Ai ekelar gór. Beci deri zar bái. Ai onore baiththá baiththá hoó ze. Dui nombor maze añáre kobore dhak marer de. Ana baitut turabi. Dui nombor maze añáre kobore niti dhak marer, ki hoór hoi faro ni? Ó duniyar fiçor uore ec gorí gorí, dormo folaiyóre, mosjid forai, nomaz forai, ma baf forai, Allah de Allah Rosul forai, kobor asor foraiyóre, dhuar bol loi, sair ola sair gua cúnaran di di, golar maze siyol di, ator maze baibu puri ilmi, Samsung iPhone atot loi, hanor maze earphone di, Mera Miya, Ulla Miya, Cúna Miya, Idris Miyar nathok sai sai. Azanor awaz no fúnodde bái. Mace mace tinnán din Allar rastat zaite hoile no zodde bái. Raite rait bor Man U, Chelsea, Liverpool bol kélai sai sai. Urgu mata ki rait kaçai felodde bái, fozor azan dile namudi gunzai felodde bái. Monot rakís, añí meçir gór. Hone hoódde? Hone hoódde? Kobore hoódde añí kiyór gór? Foila kiyór gór hoiyé? Ekelar gór. Dui nomborot hoódde añí kiyór gór? Hé? Kiyór gór? Bái ó. Saudi Arobor fuddá ottú asé de Dubai. Ki bái? Dubai decór president asé de, nam Sheikh Mehra. Ki nam ze? Sheikh Mehra. Ibá táke de falong cúnar. Ibá hána há de basón cúnar. Ibá salon lo de hoddá cúnar, sami cúnar, sore de gari cúnar. Ibá ene ikká gua afiyo affa beraito neile de gura sore de, gura zetor, etor bole battú cúna berai di bole, iye cúnar gura. Ki gura? Cúnar gura sore de, cúnar gari sore de, cúnar falangot gunzar de. Sheikh Mehra duniyait tái faribó né, meçir bútore zagói foribó? Mató na ze? Sára duniyar ek nombor tuangor Amerikar Elon Musk. Ki Musk? Sára duniyar ek nombor tuangor Elon Musk. Tái faribi né koborot, meçir tole zagói foribó? Mató? Hé? Sára duniyar dui nombor tuangor ólor bútore Indiyar maze asé de Mukesh Ambani, tái faribi né zagói foribó? Mató na ze? Kobor kiyór gór? Ekelar gór. Dui nomborot kiyór gór? Hé? Meçir gór. Kiyór gór? Bái ó. Hon pawar loiyós? Pawar loiyós, óiyós hoileyó, Ferunnare tor pawar loibo né? Mato na ze? Ferunnaye pawar faite faite, ite ettór pawar loilde, "Ana rabbukumul ala." Añí ebbe Allah dhoóñr goi hoilde ite. Nauzubillahi min zalik. Ebbe Allah bole ki uwa? Allah dhoóñr goi hoi tái baijje né naki zago foijje? Mato na ze? Etó sombot ola kuwalot de. No buzo? Iyáre dekké soó. Beng uggúa bole ze, ki uggúa? Beng, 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 ki uggúa? Beng uggúa bole áñti uggúare laittá de laittá no. Hare? Hone? Dhoóñr uggúa buzurgor dháwot tuáñri zargói. Ibá dekédde uri uri lati maredde, nasá kung gori gori maredde lati. Nasá kung sura nam elebu no. Namade pá kung eri. Dabin mare fán maredde lati. Hare? Áñtire. Uzure dekíyore hoódde, áñti uwá tiyari óiye de, benge aiyé sunga sunga lati mare. Forinna fuaindóre dhaiyóre hoódde, hé fuain, beng ibá dóro sai óiye. Forinna fuainde zodi uzuror oral fa, duniyai manibo né? Ar forinna fuain beci akuac, beci akuac. Decót uldhai fela dun ki? Ita no buzó de. Decót uldhai fela dun ki? Student, youth, teacher. Decót uldhai felaibo de. Ustade oral dir ar fuainde dóri bengore uzure átot ani di. Uzur beng ze añgor. Uzure dóri mui sibi sabi sar de kissú nai. E ki? Kissú nai. Tuáñke lati mare? Uzure hoódde fuaindóre beng ibá siri felo. Siri félaiye. Siri baade saádde bengor fundor maze ekkán sarinna foicá. Ki foicá ze? Sarinna foicá bole tuáñra sarinna dekkó na? E ki waz goittó hoódde? Tui dekkó na sarinna foicá? Sarinna hoódde eçé Bangla fañs tikká nai ya? Fañs tikká foicá hodún nai? Saba, saba. Fañs tikká foicá nai eçé? E foicá fani di. Age hodún sarinna foicá tor accíl añárar decót. No dehó ze? Ítara kissú no dehé ya. Añára dekí to, sarinna foicá no dehó biyai ítara? Foicá bole buzó na, ekkán foicá re tora, fañs tikká foicá no dehó na eçé? Éilla bengor fundor maze ki baijjé de? Sarinna foicá, sarinna foicá, sarinna hoóde hodún? Ek tiañ le bun to bun. Ek tiañre sair borat gorí, ek borator hoóde sair ana. Furus sáb tiañ naki sair borator ek borat? Sair borator ek borat ola ekkán foicá sair anna. Bengor fundot baijjé de, yíanor gorome tái no fari, hare laittár de? Hé? Háñtire laittár de. Añára rediyo, bazo bái ainde, nazaiz kissú sodori gorí, tura mura foicá urar, moloi ólore lati mare de añára. Hé moloi sáb, mosjid keno kuñso? Hala kiba cúkkur din aiccé de jumat. Benge áñtire laittá fán laittó de bái. Ki foicá óiye duniyait? Hoddún foicá óiye? Óiye, óiye hoilé Karunor, Karunor, Karunor 100 borat no, dasma point hoódde, ki, kengori buzáitam? Karunor 1 lak gunnattú ek gunna asé né tottú? No mato? Asé né? Karunor sompotti no. Karunor sompotti no. Karunor házana tala mariyére de. Gudamor sabi, óttor gua uñçor fuñza. Ki gun? Ó, bazi sába no mate ó. Tala ne sabi? Sabi uñçor fuñza. Ettor, óttor gua uñçor fuñza ola. Sabir malek asé né? Asé né? Hoçé giyé? Hoçé? Hoçé? Mori giyé no, mari félaiye de. Ín lamba gótona asé. Musa alaihissalam bóle eddin dilla waz gorónniya. Karune bóle maiyafuwa uggwá banaiye. Ki uggwá banaiye? Ki uggwá banaiye? Karune foicá di maiyafuwa uggwá banaiye de. Ki uggwá banaiye de? E maiyafuwa, toré thiañ dure dun diyum. Musaye waz gorédde fuan mazé thiaiyóre zena goillé ki guná fusár lobi? Zena goillé ki guná fusár lobi? Yá ona hoó sai de zena goillé ki guná? Zena goillé ki guná óibo ze, beinna uçí ekká gaa dúi feló neri. Nauzubillahi min zalik. Zena goillé beinna uçí ekká gaa dúi fela foré de, tor guná né náki yá tor ekká dhoóñr guná? Hotor dhoóñr guná. Buhári Córifor rewayetor maze asé, "لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن." Zena goré de maiyafua, zena goré de morotfua, zena goríbar cómot maze iman ziyán asé yían. Añárar bútore iman nái ziyán? Mato. Iman ziyán asé yían neilé matár uttú miyalar dhoil uri uri tákibo. Bái o dustó buzurgó, ze gunár dara ki neeli zargói? Mato na ze? Yián boro guná né cóñço guná? Ze? Yára hoó de ekká beinna óile gaa dúi felaile gom ói zagói. Ze gunár dara ki neeli zagói? Mato na ze? Yián boro guná né cóñço guná? Ek. Dui nomborot, Rosule formadde, "ما من قوم يظهر فيهم الزنا إلا أخذوا بالسنة." Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame formadde, ze koumor bútore zenar beram solibo, Allah manúic unor uore rat ani dibo. Ki ani dibo? Rat gorí sino no, ba? No sino, Allah itara. Rat sino no, tui Rohingya hotá ri. No, ó bái, no matibo de, ba. Tuáñra no matibo bútai? Rat gorí sino na? Hás saliri, lesi bidi lon no faiba. Kiyór dara? Zenar dara decór maze ki aiyé? Hás sali aiyé, rat aiyé. Aiccé né rat Rohingyalla? Mato na ze? Yá tuáñra ken boro rat, ki? Hon decót óibolla decán uddúa nai. Rat né náki? Tuáñgor. Mato na ze? Yar to hon decót óibolla dec asé né? Bel uçé de Fiji óite, bel gola de Brazil foijjonto. Sára duniyar kuna kuna zedún dec asé, honó ekkán dec Rohingya sára asé né? Mato na ze? Rohingya sára dec ó nai, Rohingyattu dec ó nai. Rohingya sára dec ó nai? Rohingyattu dec ó nai. Asé né bái? Nai. Tóile añárálla rat né náki no rat? Rat. Mato na ze? Rat. Rator uore rat. Thík asé? Netti diba, onno idar suli do. Aku. Oda. En gunza de zaga no. Gunza hoile gorot zagói. Ekká só ze. Ekká só bái. Rator uore rat óiye. Ki? 12 dholar tu 8 dholar ot aigiyói. 12 dholar tu rat aiccé né? Há? Kiyór dara aiccé? Kiyór dara? Ya. Thík asé, añáre de. Botol uggwá fura uiththé. Ki uiththé de? Fua keskesar de, keskesa no. Maye saiye sai. Ebe norom norom óiye, zol foilla óiye, fagir tul tul óiye. Maye de zodi dórile gom ói zaibo, dórile gom ói zaibo, hoddé moina fut doli di. Ham óibo né? Há? Ki gora foribo? Thík né? Há? Bútore fuñs rakí di baáttu moóina fut dhuli dile ham no. Thík na? Bútore zena rakí di, no buzó, nera dháingor maze dorhás tulile ham no. Buijjó né no buzó? No buzó bolla? No buzó? Azi 12 dholar ttu 7 dholar ká giyé hoi bekkúne dorhás didde Facebookot, WhatsAppot, social mediat. Kebá kúla sama gari dorhás didde. Raddó óiya hon? Allah. Koun he? Allah. Allah he. Allah raddí de kiyólla? Zenar dara. Bútore fuñs rakí baáttu ki dile ham no? No mato ká? Moóina fut dhuli dile ham no. Bútore zena rakí di. Bái o dustó ar buzurgó, mosjidot zai magile ham no. Óibo né? Óibo né? Ebar e manúic hoddún asé de, fozor azan di, itará lor de. Akko, óiye na, zaiba go? E sawa, Allar hukum óile zaiba go? Ere bazo murubbi asé de, fozor azan dile mattor gúmottu uçí. Cúndor gorí gusól hána zai ozu banai, miswak di, dat dholi. Górot ai jubba gaat di, fouri cúndor gorí bañdí, zebottú etor nela agagura ator tator dholi di, mosjidot tái, nomás fori, hene dhang gorí elan gorí, one bekkún boiyó ekká talim fúno, fozail fúno. Fozail tozail fori baade manúic zaito sára bazi ókkol bekkún boiyó ekká só nombor fúno. Ene membor gura tuli, nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Dustó buzurgó, añára hokkán hotáre mehénnot gorí cíkiyóre amol gorí faille, fura din mutabek sola asan óibo. Ek nombor kolima, dui nombor nomás, tin nombor elóm zikir, sair nombor ekram muslim, fañs nombor ekhlase niyot, só nombor dawot. Kúb cúndor gorí waz gorér. Hoçé? Góror maze zena soler. Thík né? Há? E daktor sáb, e mastor sáb, bela buçor maze goi BLL bol, BLL bel, CAT cat, COW co, cendha ma, cendha i, amedi, maula, pibadi, cendha ma, ai kutayo, ai matayo, jibadi. Hé, ó Bormís forar, Ingrazi forar, hoçé góror maze zena soler. Thík né? Thík. Madrasar maze muhaddis sábe, wa bi gala haddasana hoi, hoi Buhári forar. Góror maze zena soler. Thík né? Thík. Hoçé dholer forota de ruti. Foñttaloti zai. Hoçé góror maze zenar bazar. E forota biyari, ruti biyari. Soler né? Mató na ze? Bútore ki rakí di? Óttu kilifi dile no óibo. Há? Góror maze zena rakí di, mosjidot uçí nahmudu foille ham no óibo. Góror maze zena rakí di, bazaror maze sá kún, Allah kún, se sai, atte sai, nari sai, mobail sai, no buzó Allah ze, hán si, hán ruwa sai, kuña sai. Hánor duan besódde. Bútore fuñs rakí moóina fut dholi dile ham no óibo. Thík né? Thík. Rat dene wala koun he? Allah. Rat kiyólla diye? Zenar dara diye. Nobiye formadde, ze koumor bútore zena solibo, Allah manúic unor uore rat ani dibo, kaáli ani dibo. Buzá faijjí né, hono buzá? Aró formaiye, "Wala fashaz zina fi qaumin illa kathura fihimul maut." Ze koumor bútore zenar beram solibo, Allah manúic unor bútore mout beci ani dibo, manúic beci moribo. Ki moribo? Hóde yián no more manúic, aram óiya, in diabetes-or ocúd neeli giyói, pressure-or ocúd neeli giyói, no buzó? Malaria, pneumonia, dengue, mengu, no buzó? In bekkúnor ocúd neeli giyói. Manúic no more to. En hoilé, e hádis ibar touzir maze, E decór muftiye azom, Hathazari modorosa óde e decór modorosa ólor bútore ummul modorosa, modaresa ól bekkúnor ma, Hathazari modorosa óde yián. E Hathazari modorosar muftiye azom Hozrotul Allama Maulana Mufti Foizullah sáb rahmatullahi alai mara giyé. Allah jannot nosib gorouk. Íba e formadde, ze koumor bútore zena soliyóre manúic moribo, manúic zodi no moilleyó, ze koumor bútore zena soler, e koumor maze manúic no moilleyó, e koumor bodda bodda boro boro alem ól zina zinore Allah e loi zaibo. Thík né? Arkanor zominor bodda bodda alem ól asé né? Asé né? Bekkún loi giyé goi. Dui ekzon asé de, únoreyó sogór kun di di sar. Allah bile, inga fura nezar goi, ono boi angor. Fura nezar goi. Moutul aleme moutul alom. Alem moijjé de no, duniyai moijjé de. Thík né? E hotálla bái ó, báfi so. Añárar Mongdur doine útore, Busidongor doine útore, sók añçai so. Añárar sókot basi de alem ól asé né? Nai. Asé né? Nai. Loi giyé goi. Báfi no sar falla bái. Uggwá alem 1000 abedottú bare bála. Ho házar abedottú bare? Kiyá hoibar de? Manúic uggwáttu bóle, Allah Allah hoi foran di félai, humura goillói. Biya cádi no gorí, gór fuain fuzziyain bad di, bou fuain bad di, no buzó falla de. Hoçé goillói? Mura gorí lota fata ai zindigi gorér. Forinna manúic murat giyé. Murat giyé de, ar murubbi bar lota mura butor. No buzó falla de. Hor buzó falla de. Íba sul tul hoó, tar tui hono bar to kiccú nai. Er ki nai ta zane? Ekine kufuwa niki? Aga gura beki fuwa niki? E boinna de, dada, ingi, ingi, larer. Ene goitte to deker de, nakor fona utre tor ki kana ator gola diban. Forinna hoó de, dada, in ki? Ó nati, nobiye hádisot hoiyé bóle monor uldha sori fella. Monottú foran marar hoó de ekkana gori gu gola diyum de. Faihana gola diyé de bóle, kiyór zagat? Kiyór zagat? Nakot hoó, kiyór zagat? Kiyór zagat? Kúcbur zagat, atoror zagat ki gola diyé de? Nofsottú ki forane marar? Monottú ki forane marar? Waz hoó kene illa duka. Monottú ator forane marar, atoror monor uldha solibálla ki gola diyé de? Iya buzí faijjó né? Monottú ki forane marar? Ator forane marar, monor uldha soler de bóle, hádisot hoiyé monor uldha solibálla. Ei ze monor uldha soli dahá de, atoror zagat ki gola diyé? Te forinna hoó de, dada, hodinot diyó de? Hoó, 6 macor. 6 macor. Forinna hoó de, dada, tuáñttu 6 macor nomaz louthai diya foribo. Thík né bethík? Nomazor bútore bare ho foroz? Hini kera boni bare bóle, nomazor bútore bare ho foroz? Ere ga fak asé né? Ya, ere kesor gola di dile ga fak óiye né? Ín hone zainné de? Moloi sáb né náki amir sábe zainné de? Moloi sábe zainné de. Etolla nera ebadotor dara ham no óibo bái, ebadot gorí zana foribo. Ín cíkibálla 3 dinna zo, ín cíkibálla cilla zo, ín cíkibálla saptahe dui goctó goró, ruzana dui talim goró, beci bare guzari goró. Ya, toli galaile, ona zona to ham asé. Ki ham asé de? Ona aijja raijja, Liverpool, Chelsea loi aram, e dhañr dhai asé. Bái ó, Allah ra buzí are amol goríballa toufik ata formok. Amin. Waz beci lamba ói zargói, onora hoiyé. Tóile yar zenar dara hoón faiyó dhoóñr dhoóñr. Ek nomboror maze iman neli zagói. Dui nomboror maze kas sali aiyé. Tin nomboror maze manúic beci more. Tóile zenar guná boro guná né cóño guná? Boro guná. Etolla Allah Kuran Córif mana gorér de, "Wala yaznun." Tuáñra zena no goríba. Ki no goríba? Zena goille keén óibo? ومن يفعل ذلك يلق أثاما. Zena goille tore jahannamot félai diya zaibo. Buijjó né no buzó? E hotálla bái o dustó ar buzurgó, Allah añáráre zenar gunáttú basibálla toufik ata formouk. Fariyum né báiyain? Ó bái, nosol hótom gorí féla de, nosol leder feder gorí féla de jinis óilde zena. Beci boro guná iín. Allahu Akbar. Aziya forai diya sobok, aziya forai diya, aziya, aziya. Saad ibne Ubada rodiyallahu taala anhu, beci boro sáhaba, Ansari sáhaba. Íba ekdin Rosulullah sallam ore aái hoódde, "Ya Rosulallah, ya Rosulallah, añár bibi hoóde," one ekká gom gorí fúinno de, "añár bibi hoóde, ya Rosulallah, añár bibi honó alga morotfuaindór fúañti oboidó ham gorédde, zena tena gorédde nái dekíle, añár gairote mone hoóde, éilla maiyafua morotfuare dor hañdáloi zorai dibolla." Ki loi zorai dibolla bóle de? Dor dár loi né náki hañdáloi? Hañdáloi zoraile duk faibo de náki dár loi zoraile duk faibo de? Ó, buzó né no buzó, tuáñra no mato de. Ki loi? Ki loi? Ki zoraile duk faibo de? Hañdáloi zoraile duk faibo de. Duk di zorai dibolla de mone hoó añáttu. Iín hoódde yá Rosulor bondú sáhaba keram ól furaiya. Etún ma Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ólore hoódde, "E mor sáhaba ól, أتعجبون من غيرة سعد؟" Añár sáhaba Saador gairot dekí tuáñrattú taajjub laiggé néki? Iín taajjub goróde hotá noó. وأنا غيور. Añár sáhaba Saad ibne Ubada gairot ola. Añár sáhaba Saad ibne Ubadattú bare añí nobi Muhammod gairot ola. والله أغير مني. Añí nobittú bare Allah aró beci gairot ola. Subhanallah. Allattú gairot beci, nobittú no gairot, sáhaba ólottú no gairot, thík na? Etolla bái o dustó ar buzurgó, gairot táa foribó, gaar maze rokto táa foribó. Añár bibiye, ke só ze? Ke só ze? Ebne goijjó ze. Bohút uththí hísabe fuabot de. Bohút uththí hísabe fuabot de. Allaye keéngorí cóibo, nobiye keéngorí cóibo, yían mone rakó. Buzái faijjí né no buzí? Buzái faijjí né no buzí? Ó bái, duniya yián furai baade ahérat ekkán aibó de biccác gorá foribó. Biccác no goró de óile waz fúna no foribó. Allah añára bekkúnore zenar gunáttú basibálla toufik ata formouk. Háiruk, waz hontú hoçé giyé diya. Karunna maiyafua uggúa tíya gorá hoódde, Musa alaihissalamore zai, Musare zai hobi de, añár waz no loribó de incállah, oná ki hoódde honot táiba. Musare zai hobi de, Musa, zena goillé ki guná hoó? Eén hobi. Toh Musaye zenar mosala hoibo toh. Zenar fomma hoibo. Fomma hoilé, etor maze tui hobi de, e Musa, tui goillé ká? Tui goillé keno? Toh Musa alaihissalame hoódde, añí goillé yó endilla, hoilla, zena goijjé de zodi biyata biyata forok asé. Biyata maiyafua, biyata morotfua zena goijjé de óile ítarare essina foijjonto gañri, fattór mari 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 fela foribó. Fattór mari mari ki gorí fela foribó? Abiyata morotfua, abiyata maiyafua óile 100 dura mara foribó. 100 dura mane 100 bari eri. Óde maiyafuare zendilla céñ diye, endilla maiyafua Musa alaihissalam ujule zai hoódde, "Musa, tor dórmo maze zena goillé ki guná?" Musa alaihissalam hoiyé, "Biyata maiyafua, biyata morotfua zena goillé no buzó Allah de gañriyóre fattór mari mari ki gorí fela foribó? Mari fela foribó." E hoómottor maiyafua hoódde, "Musa, tui goillé ká?" Hoódde, "Añí goillé endilla." Eén hoiyé mottor maiyafua hoódde, "E Musa, tui añálla zena goijjós. Tui añálla?" Namatuwa. Eén hoiyé mottor Musa alaihissalam ekka ekka tuta. Tuta no maille to guccá beci. Kiyólla tuta iín ar di hoiyum, cómoi beci, yá 1.5 gónta ói giyói. Buijjó né no buzó? Etún Musa alaihissalame hoódde, "E maiyafua, e maiyafua, tor iín añí zena goijjí, tor loi añí zena goijjí, en hoibálla tore hone cíña diye hoó, hone cíña diye hoó, ók hotá hoó." Mojolisottú hoimotó maiyafua tók hotá nilibó náki no nilibó hotá de? Maiyafua de añáre karuni cíñai diyé de. Hone cíñai diyé de? Karuni cíñai diyé de. En hoiyé mottor Musa alaihissalame Allaré hoó de, "Ó Allah, karunnar bodmaci ar cúa no zar. Allah, toré bisar dir." Allah hoó de, "Ó Musa, Karunor babote toré furussaf pawar di félaiyi, zeén mone hoó en gorí faribi, tui zeén sas en gor." En hoóte Musa alaihissalame zominoré hoó de, "Zomin, Karunare dóri féla. Kúzu, dór." Zomine dóri félaiye Karunare, gólai félar mikká. Mato na de. Allah sailé fare na? Mato na de. Allah tu ziyól ana nola. Karunare gólai félar mikká. Gólaite gólaite eddur goillé óiya. Eddur goillé óiya. Karunne hoó de, "Ó Musa, ót fai, ót fai. Añáre meçit gólai baade, añár sombotti ziín asé bekkín tui taúdi fain goríbolla. No buzólla, añár sombotti bekkín tui loi félaibolla, añáre gólai félodde." En hoiyé mottor zominoré Musa alaihissalam hoó de, "Ó zomin, Karunnare, Karunnar mal só gólai féla." Ki só gólai féla? Ite e din óite e foijjonto aijjó mal só mikká zat asé, óde aijjó. Aijjó zat asé mikká. Fare na Allaye? Hé? Ar Allah bazi zudi firolla mockari no háçe. Sombotti beci óiye óileyo Karunor edin óiye né? Dormore beizzot goródde, azanor ottót maze kéla bon no goródde. Azanor ottót maze bonda sokka kélattú uçí no faródde. Ulamaye keramore dei no faródde, muazzin sábore dei no faródde. Áñtiye haré laittaiye, áñtire hone laittaiye? Áñto na de. Bengor sair ana foicá loi laitta fan. Laitta de bái. Eçé maiyafuain odún asé. No buzó? Ene sóri gorí 13,000 beton fato. Ín loi górot tái futtur bafore laitta de. Benge áñtire laitta fan. Thík né? Thík. Maiyafuain odúne morotfuain dóilla tui tái mate de. Hé beça, ikká. Ín haré hoó de? Suamire hoó de. Ikká. Kene je cóore ke dhakó? Cóore dhakór maró de. Alhamdulillah. E zemanar beçain ín loiya les tái to ar sói faitto uidde aram óiya. Eto beçain mori zagói, tui kittú no mori tákiyos gó. En hoi baade, zañrai tañrai baade hoó de, telenola sirgin bát, wadi sirgin salon, horiyar gin sobzi, fuain fonná tuali dis, añí zargói. Hore zargói de? Hé? Sóri zargói de báin. Sóri zaiyóre 13,000 gáñthi afot din laiyóre. Benge áñtire laitta fan, suamire laitta ódde, maiyafua dhoóñr né suami dhoóñr? Mato na ze? Áñti dhoóñr né náki beng dhoóñr? Hé? Maiyafua morotfuar bútore suami di bibir bútore izzot sormanor etebare hon dhoóñr? Suami dhoóñr. Thík né? Thík né? Aijja ekkán zagat failam de. Aijja fai diya. Maiyafua uggúa aiyóre ek buzurgore aiyóre hoó de bóle, "Buzurg sáb, buzurg sáb, hoddúr de añára maiyafuaindóre one, añára maiyafuaindóre Kurane dahá dise, suamir hotá mainto hoó. Suamire to honodin maiyafuar hotá mainto no hoó." Buzá faijjó né, no buzó né? Honaye sual goijjé de? Ettór mazé maiyafua ibáre buzurge juab dedde, "E maiyafua, tui ezzonor hotá maniyóre tottú fuain óibo de, ki óibo de? Mato na ze. Fuain óibo de, fuain beggúne tor hotá manibo né no manibo? Tui ezzonor hotá manibi, duniyait tor hotá manibo." Thík né? Añí añár suamir hotá manile, añáttu óibo de fuain añár hotá manibo. Toré Allah izzot no dito saiye. Maiyafua de, ó bazi, buzí faijjí ze. No ki? Aijja lóti hoó de añí cúamir honódin befofai no goijjúm, ar cúamir naformani no goijjúm. Buzí faijjí né, no buzó onorá de? E hotálla bái o dustó ar buzurgó, benge añtire laittá fán, cúamir lói tutai mató de maa boin óllei, cúamir hotá no mani beforda soló de maa boin óllei, cúamire górot búa goráiyeri, alga morot fuaindor fúañt di asá zaba goró de maa boin óllei. Añtire no laittá yó. Kiyá hoó karone, ze maiyafuar lói cúami razi, íbar lói hone razi? Hone razi? Ze maiyafua mori zaibar cómoi cúami razi, Rosule formadde maiyafua íba dakhalatil jannah. Gura furi no to di thaim beci giyé tolla. Bái o dustó ar buzurgó, maiyafua íbar lói hone razi? Allah razi. Thík né? Ze maiyafua duniyattú mittú ói zargói de cúami razi, Nobiye formadde maiyafua íba jonnotot zaibo, alhamdulillah. Tóile maiyafua jonnotot zaite hare razi gora foribo? Yá cúami razi né náki sóori razi? No mate. Cúami razi náki Kelatulir bandoijja mela razi? Bandoijja melare razi goró de. Are cómudorot zaiyóre, biçot zai, nuna fanit dhub mari uiththé. Uiththé ar maiyafuar bazu gat di diba, gaa lai gorí náki fuli uiththé? No mato. Fuli, gaa fuli uiththé? Laiggé mottor. Aib no goijjó ze, main no goijjó, cagirit fuain asó, fuañijja aijja asó, bondú bandób asó, murubbi ól asó. Bama ana diya ma cihu. Añára hoói de, gaa maze zetto bazu lagiyói. Aib no goijjó ze, maiyafuar honnántu thenga diya de, honnántu usol de, honnántu niso de, iín alga morot fuainde óttar né? Ere Koksbazar cómudoror maze 1000 manúic náki lokkó lokkó manúic? Une tor honnántu usol de, niso de deké né? Deké, deké to. Eddúre maiyafua gura tuçi sóbi goríyore social media sári dibar cómot, TikTok sári dibar cómot, lamattú lekí diye, "I am Rohingya girl." Añí uggúa Rohingya maiyafua. Toi tui kene uggúa Rohingya maiyafua óile? Rohingyar lan tarif goijjós de. Nga ta gom pauli an thale lom pabi. Eke zone horonor sob dukko fa. Allah añárare buzí, beforda solonottú basi, cúamir hédmot gorí, cúamire razi gorí, jonnotor salti gelló duniyattú zaibolla Allah añárar bibi ólore toufik ata formouk. Buzí faijjí né, hone buzé? Zeto pawar ola óibi ók, Karunottú bare foicá ola ói no faribi, Ferunnattú bare pawar ola ói no faribi, faribo né? Ferunna de Karunna asé né, meçir tole giyé goi. Mató na ze, etolla kobore añárar niti howan hotá hoi dhak marer. Yá howan faiyó? Aijjó diyan faiyó de. Ek nomboror maze kobore dhak mare de añí kiyór gór? Ekelar gór. Dui nombore dhak mare de kiyór gór? Tui zagói, gurabo. Tui zagói. Tola nasta beinna di añí re. Accá, accá, zagói. Zai foribi sais. Só bái. Ek nombor maze kobore dhak mare de añí kiyór gór? Dui nombor dhak mare de añí kiyór gór? Tin nombor dhak mare de, ana baitud dudi, añí abbisur gór. Kiyór gór? Allahu Akbar. Aziz juwan ól, aziz youth ól, student ól, teacher ól, ulamaye keram ól, hafeze Kuran ól, murubbi ól, juwan ól, ó fordar bútore asó de maa boin ól, mone raikkó ze, tis'atan wa tis'ina tinnina. Koboror maze bóle Allaye, Allah no gorouk, Allah no gorouk. Añára zodi iman amol loi zai no fari de óile, Allah zate pake bóle naforman ólolla, beiman ólolla. Koboror maze bóle ek kom 100 haf dibo. Howa haf? In biccá lane? Biccác no laile waz fúnani uore gúm zai faijjum, kuri ar kombol zabai. Aró ekkomor cótto af koborot dibo de, ere bútottu uggúa hafe bole duniyar maze héngori uggúa kút marile, bel ule de Fiji óite bel gole de Brazil foijjonto, sára duniyar kuna kuna zedún háil jinis asé, beggún afor kút marar bicí saiyóre beggín mori uá dara boni zaibo. Fuar mutore faní buli dhajji di noó. Fanor roktore fanor issi buli dhajji di noó. Mone raikkó, 4 nombor maze kobore dhak mare de, ana baitul wahshati. Kobore nitti dhak mare de, 4 nombor hoó de, ó duniyar insán ókkol, mone raikkó, añí dhoror gór. Kiyór gór? Hoán óiye diya? Hoán? Aiyó. Allah Rosul no siniya duniyar uore ki loi zaiba andaza meçir bútore. Ki loi zaiba ma boinain andaza góre. Ki loi zaiba ó juwan ól meçir bútore. Hábbi sui azab goille suraibo hone. Meçir bisan, meçir sani rakibo ere. Ze koborot uottún meçi, tolottún meçi, dhaottún meçi. Ze koboror maze fuañijja duiya kiyó nai. E koboror maze keéngorí tákibi, báfi saiyó na. Añára gura táite moktob fonná fori cót uzure, tuáñra fonná fora, añí ekka baáre zai, iye hoi neeli gile goi, añára kissá goittám. Ora yián báñgi dise, ya ki? Gór asé, duar nai, manúic asé, matbul nai. Ín gura táite no buzítam de, ya buzír. Gór asé, duar nai, manúic asé, matbul nai. Ki? Há? Gór asé, duar nai, manúic asé, matbul nai. E koborot no zai no fariyum. Onorare aijja añí ahéri hotá yián hoóm, ora ki hoi faro né? Aijja loi añí gunágaror, bekkín monot no raikíle e hotá monot rakó ya. Ere mosjidot no aái baade góre góre fúno de ma boin ókkol, juwan ókkol, mojlisot aijjó de bái bondú ókkol, bekkúne e hotá monot raikkó ya, kissú yad no raikíleyo ekkán hotá monot raikí no faribá de? Matá no ze? Faribá né? Honnán no faro de yián. Diya ham hóros gorí ratiya zetónot maze bisána nitto zo. Zetónot? No buzó bála. Mocórir maze góli boccót, neçi boccót. Lait thaith mari di, neçor de thaimot. E hotán báfi saiyó za. Zar bote te hoibá de. Allah, Allah, onorar Allar górot komot de. Are añí, are añí, onora hoddin lan neçi boccót ekka ekka táite báfi sai. Ki hoi de faro za añí ere? Ki loi zabi Abdur Rohim andaza góre. Ki loi zabi Abdur Rohim meçir bútore. Hábbi sui azab goille suraibo hone. Meçir bisan, meçir sani rakibo ere. Zar bote de suk kari kini gori báfi saiyó. Báfi zodi saiyó de óile, edin loti ar tuáñre ar zonottú waz gora no foribo, waz gora no foribo. Foribo né? Mato na ze? Añí nomás foribálla, ruza raibálla, zakat dibálla, hoj goríbálla, jihad goríbálla, tobligót zaibálla, forda goríbálla, zena no goríbálla, suri no goríbálla, dhahati no goríbálla, kidnap no goríbálla, báiye báiye haçahaçi maramari no dibálla, ar zonottú waz gorá no foribó. Nizoré nize neçi bosó de ekká gorí suk kari bábi so. Ki loi zaiyum andaijja meçir bútore. Rosule formadde, "Kafa bil mauti waiza." Rosule formadde, moutor báfa báikko dóile ar zonottú waz gorá no foribó. Tuáñre waz moute goríbo. Thík né? Bái, 2 gónta furai zaite ar 10 minit asé. Añí onóre hoói de, añí eggúa se fortom ayat foijjí, íbar ikká eggúa ikká buzái. Añí hoói de, ke zó de, incállah añár waz no loribó. Cítkale masíye modur fuge zai, modur fugor hañsé zai, maigger át diyé né? Eé? Ó juwan ól, fordar bútore asó de maa boin ól, murubbi ól, juwan ól, youth ól, student ól, teacher ól, monot raikkó, Allah no gorouk, Allah no gorouk, Allah no gorouk, monot raikkó. Añí zodi iman amol loi zai no fari de óile, Allare razi gorí duniyaittú zai no fari de óile, iman loi zai no fari de óile, añí jahannamot zaiyum náki jonnotot zaiyum? Mato na ze? Hoçé zaiyum, hoó na ze? Jahannamot gele ekka ekka fura foribo né beci fura foribo? Ekka ekka fura foribo né beci fura foribo ze? Mana mato? Jahannamor furani sóijjo gorí no fari. Saiyó. Zeilla modu fuge masíre no de, monot raikkó. Saiyó ze. Bonda jahannamot zaibo de íba yar furani sóijjo gorí no fari. Jahannamor maze beci fanir tiral laibo de sóijjo gorí no fari. Bul laibo de sóijjo gorí no fari. Jahannamot fure din di bonda. Jonnotot giyé de báiyain ólore dhak mari mari hoibo, "Wa nada ashabun nari ashabal jannah." Jahannamot fure de ítara, jonnotor maze ec gorer de, ayaci gorer de ítarare nada, dhoóñr gorí gorí dhak mari hoibo, na zano, nada, dhoóñr gorí gorí dhak mari hoibo, "Ó boddo, ó bái, tui aile ek bologot accílam, tui aile ek farar none, tui aile fottí din ek teacher ore, sir ore private foitto zaitam de. Ó bái, tui aile fonna foitto zaitam de, azan dile tui nomaz foitto zati goi, añí no zaitam. Tui añáre dhaile añí no furitam. Añí sokka gelai gelai táitam, tui tosbi gorí gorí táti. Ó bái, ille tui aijja jonnotot giyós goi. Jonnotor maze tor mesor maze ze nanan kisimor nemot ól dahá zar, rizik ól dahá zar. Ó bái, inte añí no far, eçé añí furi saiyó giyé goi. Ó bái, añáttu beci fanir tira laiggé de. أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. Ó bái, tui jonnotor faní hoó din di more ek tirar faní óileyo dise na. Tui jonnotor rizik hoó din di more mimma mine tobiziya, bekkín to di no faribi tui. Hom az hom more indi ikkíni gorí óileyo jonnotor eggúa gula gala hoó dua, rizik hoó dua, indi more ekká gorí dise na. Hone maibo de? No mate wa. Hone? Jahannamot zaibo de une magibo de. Magile modu fuge masíre diye ne? Há? Jonnotot zaibo de ítara, jahannamot fure de ítarare dibo ne? Ki hoibo? قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. E bái, jonnotor faní, jonnotor rizik, beiman ólolla Allah haram gorí diye, subhanallah. Jonnotor faní, jonnotor rizik hálla haram? Beimanolla haram. Beiman honnún? الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا. Zetará duniyair maze nizor dormore kelkut tamaca banai félai. Ze mone en goijje, moulovi hoóde no dóre, amir sáb hoóde no dóre, Kuran hoóde no mane, hádis hoóde no mane, dormore loi thattha gorí félai, kelkut tamaca banai félai. لهوا ولعبا tofsir, Allah toufik dile ar din goijjum, thaim beci, 2 gonta ói giyé goi, etolla onorattu maf sai, baicca gorí torjoma gorí de, beiman ól úno, zetará nizor dormore kelkut tamaca banai félai, وغرتهم الحياة الدنيا, tarare duniyar zindigiye duka dil. No buzó Allah de, moulovi hoóde no fúinno. Allah bole, no, na, ine ene ói zargói de. Ó, añáttu baba tará mosjid aijjó no uçé de, añár dadi mosjid 40 bosór, aijjó no uçé de. Hé, hoi, hoi, tarare duniyar háyate duka dil. Ite duniyar maze añáre foórai félai, thík né? Tui duniyar maze Allare foórai félaiyos. Allah formade, فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا. E banda, tui zen kiyamotor math aibó de yíanore biccác no goros, kobor hácor aibó de yíanore biccác no goros, thík né? Zeilla masiye gorom hal kiyót furai diye? Ó, bazi, no, engán no mato. Masiye goromor cómoi kiyót háçai diye? Nas ganot furai félaiye, tuiyó koborore biccác no gorí, Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, Man City, Al Hilal, Al Khulud, Al Nassr. Kelabor bol kéla hoi mori gili goi. Bái bou Apple, Realme, Samsung, iPhone hoi foran di félali. Maiyafuainde sóri hoi mori gili goi. Hé, inte forai félali. Duniyar maze tui añí Allare forai félali. Allah formadde, aijja kiyamotor mathor maze yó añí tore forai félaiyum. Thík né? Buijjó né no buzó, hone buzé? Beci boro hotá bái. Sura Arafor ayat iín. Allah formadde, no buzó? E mamur uggwá film uggwá asé de ruwa. Tuáñra faiyó no, no. تو چھوڑ دیا رے میرا ہاتھ. E hoimot unti bái hoódde, میں بھی چھوڑ دیا. Tui añáre forai félaile, añíyo tore forai félaiyum, thík né bethík? Hé? Allah hoódde, bonda, tui duniyat añáre forai félali. Aijja kiyamotor mathot aiyóre, Allah no buzi de, añáre maf gorí de, añáre ekka faní de sonar jonnotottú, e hoile Allah dibo né? Modu fuge masire diye né? Hé? No dibo. فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا. Tui duniyat añáre forai félali, aijja tore añí forai félaiyum. Thík né? Etolla bái ó, modu fuge zen no de, kiyamotor mathot zai hañdi hañdi, Allah billah tallah, matá debalot mari fari félai fariba de, jonnotor ek tiras faní faibo? Faibo? Etolla akol mon honno? Aijja bilai dono, tui guna bela de. No guna mar fuaye, mashallah. Honno, ekka masi salak né modu fuk salak? Kiya modu fuke gorom hala bade kiya bade biccác goijje? Ei, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam formadde, "الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت." Nobiye formadde, salak óiba wa, honno? Honno? Iranore mizail mari, drone mari, fana gori félaibo, zar diba né salak? Ze? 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 Hintu boi táiyore plane urai di firi, mare de remote loi, híba né salak? Ye salak nahi hai. Rosule formadde salak honno? Modu fuk salak né masi salak? Rosule formadde, "الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت." Moutor bador zindigi age diyanolla saman ze zuguri de faribi, ye salak. Thík na? Tolla, moutor bador saman zuguri de faribolla, moutore beci beci yad goribolla, neçi neçiyore moutor baba bafibolla, inshallah, aijjó ti fariyum né? Mato na ze, oinno thaimot no failleo, nitto gile ekkini gori, ekkini gori añí fujji diba, fori no fariba ze, zar nam te dori, kilo hisabi, no buzo mesal, Ki loi zabi ó Fatema andaza gorí, ki loi zabi ó Ayeca andaza gorí, ki loi zabi ó Nosima andaza gorí. Fariyum né? Eibar baba báippe dóile ar ar zonottú waz goittó uwá foribó né? Foribó né? Etolla Allah more onra bekkúnore za hotá hoilam, fúnilam, ín mutabek amol gorí duniyattú zaibálla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Amin, summa amin. Dhonnobad, dhonnobad. Onrare beci cúkuriya. على نفسي. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. واجعلنا للمتقين إماما. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا أغفر الغافرين، يا أنصر الناصرين، يا أرحم الراحمين. Allah, raitor nicir amolot añára hodún gunagar, siyakar, hotakar, bodkar. Allah, onor dorbarot tuli dua gorir, añárar zibonor gunare maf gori de Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, ma baf, ór ustad cagiri zedukkún duniyattú furai giyé goi, bekkúnor kobor azabore maf gori de Allah. Allah, tamam duniyar musolmanor gunare maf gori de Allah. Allah, hás gori Bangladecor sorkar, gerami pablik bekkúnor gunare maf gori de Allah. Allah, Bangladecor rizikore farok gori de Allah. Allah, Bangladecore sunar Bangla banai de Allah. Allah, Belule di fidi di Belgula de Brazil foijjonto sara duniyar kuna kuna Ruáingga sára dec nai. Allah, Ruáinggattú bole dec nai. Allah, dec sára Ruáingga ólor gunare maf gori di. Allah, Ruáinggare Arkanor giros banai di Allah. Allah, Ruáinggar hókor maze Arkanore azad gori de Allah. Há, Ruáingga, ar hoto din gos sára, tos sára, terbalor tole. Allah, aijja ekka gori aijja boiyar boiye de házar házar manúic gos sára ói giyé goi. Allah, e raitor maze hoçé táker, hoçé sani, hoçé bera. Allah, Allah, tui Arkanor gunagar ólor gunare maf gori di, Ruáinggare Arkanor giros banai de Allah. Allah, kurattú dom uittol asé, faigottú ba asé, masottú fani asé. Allah, fura duniyair maze Allah, Ruáingga sára dec sára manúic nai. Allah, dec sára koum saile Ruáingga bade kiyó nai. Allah, tui añárare decor giros banai de Allah. Allah, tui añárare decor giros banai de Allah. Arkanolla mehénnot gorédde báiyain ólor jan, mal, izzot, abrure hefazot forma Allah. Allah, hókore zitai di, batelore mitai di Allah. Allah, biyaraimma ólor biyaramore cefa gorí de Allah. Allah, ze ze báiyainde dualla dorhas goijjé, Allah, e báiyain ólor biyaramore cefa gorí de Allah. Allah, Allah, Tojigor Rohimar biyaramore cefa gorí de Allah. Allah, Zerfar biyaramore cefa gorí de Allah. Allah, aró zedún biyaraimma asé, beggúnor biyaramore cefa gorí de Allah. Allah, bekosure bana asé de kodi ólore halas gorí de Allah. Neka sára maa boin ólor cádir bondobosto gorí de Allah. Allah, añár aziz Moulvibazaror bacinda añár fua Muhammod Ismaile aijjar mahfil ze moksode kaim goijjé, moksodore fura gorí de Allah. Ar Rabbul Alamin, ibar mori giyé de abbajanor kobor azabore maf gorí de Allah. Abba, abba. Abba. Maincór fuainde baf koi dhaile sukor faní rái no fari, Allah. Rabbul Alamin, añárar bútore zetaráttu baf nai, maa nai, Allah, tarár maa bafor kobor azabore maf gorí de Allah. Allah, hás gorí Ismailor baf duniyaittú furai giyé goi. Allah, fua maa, Allah, hayate maa asé. Allah, maar matá sul zete daya daraz gorí de Allah. Mori giyé de bafor kobor azabore maf gorí de Allah. Rabbul Alamin, ibar urorir gunare maf gorí de Allah. Ismailor bái boinaindor gunare maf gorí de Allah. Allah, tará miya bibir gunare maf gorí de Allah. Ziyaindore maa bafor hédmotgar, wafadar banai de Allah. Cefayet goijjé maiya asé ibare háfeze Kuran óibolla Allah, asmani bela, zomini bela, tui bazai raikko Allah. Fuawar matá sul zete daya daraz gorí do Allah. Ze gura dudor zadu Allah, Allah, sibar gun matá sul zete daya daraz gorí de Allah. Allah, fuawa za bisilottún nuare, hawattún nuare. Fuaware Allah, hayat sehetor mazé borkot do Allah. Biyaram táile cefa gorí do Allah. Fuaware maa bafor hédmotgar, wafadar banai de Allah. Allah, Ismailor góror mazé aró zedún musibot ókkol Allah aibar asé, beggúnore dafa rafa gorí de Allah. Ibar góror mazé rizikore farot gorí de Allah. Tará miya bibir zindigire sunnot mutabek kaçaibolla toufik de Allah. Aijja ze tiya foicá hóssa goijjí, inor neemul bodol, behtorottú behtor bodola do Allah. Allah, sar mila bála amol beci beci goríbolla toufik de Allah. Aijjar mojlisore kobul gorí lo Allah. Allah, hefzanat de moktobor fuain ókkol zena udare kúla gorí de Allah. E mosjidor musolli ókkolor rizikore farot gorí de Allah. Mojlisottú uçíbar age añára beggúnor zibonor gunare maf gorí de Allah. Allah, añárare kobor azabor sarat, jahannamor azabottú bazai raikko Allah. Allah, añárare moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah, añárare imani dolot loi duniyaittú zaibolla toufik de Allah. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.